Telepon tu sakali dah. Iyo. Urang tagak pondok, ya kan, Cik, kan? Urang tagak pondok, rumah sini, ya, Pak, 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 kawin kau, ya. Rumah tu tibo buru, tibo urang dah, eh. Malam ko tibo, ya. Oh, iyo, iko jantan ayam iko, Tek? Ya. Kalau untuk laki-laki, jantan. Jantan. Kalau padusi, batino. Oh, kalau urang padusi, batino, laki-laki jantan. Ada kalau di laki dipiyuik jantan je ayam itu. Eh? Laki dipiyuik ko yo jantan je surang yo. Gampang nyo, anu, ndak bisa. Oh, ada. Yo, kalau dari pangalaman awak, eh. Iyo. Mancaliak paranakan urang ndak bisa, bang, iyo. Caliak. Yang jantan ko ndak beda lo, eh. Masukin katel. Kau mau sikit katel aku itu. Ndak ado paranakan ayam jantan ko. Bisa, eh. Banyak, kalau awak dulu mah ado KB ko sagalo macam. Kini lah sambuah. Nah, cuman caro urang tu kasehatan ajo lain tu, Cak. Ado dulu lah ganang, eh, masih ayam. Kalau hujan, kiro di Ruli banyak ayam ni jadi. Kiro di Ruli. Oh, sarahaik dulu, mai. Santa, mai. Iko nyo dek baru anu, baru rangkek sakali jauah. Ko nan musuah. Ndak dagiang tu, anu, darah tu, anu, anu. Yo. Darah tu musuah. Janiah, eh. Laki-laki janiah, yo. Oh, darah. Iyo, itu nah, nah, dia, kan. Yo, bayo darah tu. Urang laki-laki janiah, awak tu. Yo, janiah darah, eh.